tuaj txog lawm. Nyob rau ntawm no na. Yeah, this is the one I was thinking about too. Nyob ntawm no peb tuaj txog ntawm kuv paus chaw na. Lub tsheb pum lis no twb ceeb toom ua ntej na hais tias tsis pub tib neeg ua peb lub ntej. Ob tug pum lis no, ob tug security no yog ob tug coj peb kev. Forest law no na. That's an easy ass job. Lub ua ntej no yog kuv txiv. Peb mus pem no na, coj peb qab mus seb peb coj peb puas mus txog qhov twg. Thaij video es thiaj tau saib ua dab muag. Coj los tso no na. Ok, ces peb lam mus nrhiav parking ntev tsheb los. Peb mam mus nrhiav parking ntev tsheb rau ib qho. Qhov no na yog qhov peb coj, qhov no yog qhov peb coj kuv pog tuaj nres na. Tsis paub tias seb peb nres qhov twg, tuaj peb nres no xwb as. Nres no los? Sure. Yeah, or you can go up there. I'll just park right here. Okay. Nres no. Unless he's No, I think, dropping them off. I think he's dropping them off. You could just park here. Yeah, I think we park no. You could just park here. I think park no. You just park here. Yeah, park. Yeah, park no. Okay, ma. Okay, park no na. Okay, sib caum mus na. Sib caum mus peb mus saib kuv pog. Saib kuv pog ua zaum kawg na. Qhov ntawd yog qhov av lawv coj cia rau kuv pog na. Cov tsheb tuaj nres pawg lug thiab na. Lub tsheb thauj kuv pog nyob ntawd na, lub ua ntej kiag. Lub ua ntej kiag no. Peb tuaj nres tsheb pem no. Ok, no yog hauv no yog kuv pog, kuv pog nyob hauv lub tsheb no. Ho ob tug security gate tsis paub tsis pom nkawd li. Ntawm no na, ntawm no yog kuv pog qhov chaw no. Ntawm no na, no na, no yog kuv pog qhov chaw, kuv pog tseem nyob hauv no tsis tau thauj kuv pog los. Ntawm no yog kuv pog lub tsev os. Ntawm no yog kuv tus niam hlob. No yog es kuv tus nyab tus dov daws, nyab me ntsuam ntawd tus me ntxhais. No yog hlob Kaus, kuv txiv. No yog nyab thiab niam hlob nkawd. Are we good, Saxon? The right one, huh? That's always a plus when they get the right one. Right one. How you not know? How you not know? You sure it's the right one? Kuv muaj npis plev peb teg pem tsev pem, plev kuv qhov no thiab. Koj puas txog tsev kuv muab ntsev pleev no. Muab es nyob tab sis muaj peb vam, peb vam thiab ntsev, muaj peb vam thiab ntsev. Ntawm no tib neeg nyob pawg lug no na. Cov tsev no ntau li ntau xwb. Tso kiag kuv pog tuaj nyob hauv npe no no na. Lub no yog lub lawv coj mus npog nrhoj os. Lub no. Veej, cov koj tsis nqa lawm. Kuv txiv tso pog taub hau rau sab pem pob. Los pem no yog pem no, taub hau rau pem no. Xyov yog sab twg li tsis paub. Ub, muaj yoov lawm. Muaj yoov dhau. Muaj yoov. Ub, muaj yoov muaj npis coob lawm. Jerry, let the family handle that. No worries. Let the family do that. Nope, that's okay. What are they gonna do? Oh, no. Koj txawm mus los txog tus dab laug thiab tus nyab tseem nyob tom qab no na mog. Paub tias koj yeej tsis tshua koj cov me nyuam tab sis mas lawv ho lam muab tej yam hlau tso. Like waving, like waving. Tej nyab tej nus tuaj tshawb lub tshawb no koj hnav. Muab hle li koj xwb ces tau lawm. Zoo koj xwb. Ntxhais, cov kho daim pam koj ua zoo. Npis. Koj nqa ntaub noj ntawv haus mus, mus txog luag nug koj muaj ntaub muaj ntawv yus thiaj yog tus neeg dawb huv mog. Los hniav tso rau hauv. Los hniav na, tseem ceeb yog nws los hniav os. paj nrig na, tus paj nrig na. Niam, koj niam, tus paj nyob hauv ntawm tus paj nrig os. Loj hniav nyob hauv, loj hniav nyob hauv, loj hniav nyob hauv no. Muab los, muab los hniav los. Paj mas tso saum no xwb. Nws me zuag khawb, nws tus lub zuag khais ntshauv everything nyob hauv ko. Muaj npis. Koj tso hniav no no nawb mog, koj mus koj nco ntsoov nqa koj thiaj tau nyiav mus noj mov nawb mog. Ok li nej yog tseem ceeb os. Too short. Nws tsis cia peb ua no laug, peb tso no ces nyom lawm. Dab laug kho koj taub hau kom ncaj ncaj nawb mog. Nej tus tub tsis los plhws ces los, tsis los ces txiv cuab tsav los ua hauj lwm xwb ntag lauj. Luag hais tias, raws koj rau qhov leb, luag hais tias raws rau koj lub tsev, luag hais tias koj mus los koj yuav tsa muag saib, luag hais tias koj tsoom tub tsoom kiv os, tsoom kev neej kev tsav ib puas tsav yam nyob hauv lub ntiaj teb na mog, yuav raws rau koj rau qhov ntxa koj mus los, koj yuav rua muag los saib, yuav los saib koj tsoom tub tsoom kiv tseem ua lub neej nyob rau ntiaj ntag na niam mas. Koj yog ib tug neeg dawb neeg huv neeg siab zoo, koj muaj hmoo na, koj muab nyab txhij muab vauv txhua rau koj cov me nyuam lawm ces koj rau siab hlub na mog. Is that Benny crying again? Yep. Oh, Benny, it's okay, Benny. It's okay, baby. Very proud of you. It's okay, Benny. Tso quaj, okay? It's okay. It's okay. Tso quaj. Stay in line.